Ve, Pasei. Tron, tron, tron. Keu ni khat nang tron. Oh no, oh no. Ning sunga na tong am min. Chat chang to tron te. Kihoulim tron te non. Ala palum la. Itiam Chavang phai la sa chi kal che. Piljap, piljap komen. Kisam kai thei te hi pe. U lo lai ha. Hi hi. Ele, ipi na bol mo lai ta, in chat lo da. Nei pi lai ta da, director pa po da. Na tong na vet sui pin ta le. Arong mo ka vet sui pi le. Ai hi. Pasei hi min mo na ta khat. Chat vai na ta khat ani. Nei pi ta Pasei chu ti min mo ha. Ipi tin hin Pasei. Ajo va chu. Ka bepi pan in kol e ta. Ahi chu chomkhat ka kihoulim u le. Kol khat hung kit a. Koi hi nei kati le ka be chapan in kol kit e. Hiche na chung chu na chu. Be gol khat jong ana nei kit dan hi chu. Yes, kinei di te. Ei pau ne non lo ham. Bepi um a, be cha um thei le, alai a chu be gol um ti chu sa la chu me. Be dan dan a chu. Ipu ipa china lhungpi custom hi na mangcha na man hon lo dan bai me nang ni pi. Manga me di a, atah be khat jui di chu Pasei. Pasei tua nang lunggel chu nangma deitum a na bol hi vang le ka bom in. Pu le pa chondon custom ahi nati vang le. Ei, 7500% a na fail ta. Hoi tai ngai tuan tung o. Bepi tiu, be chai tiu, be gol tiu. Ei pau hi su ke chu me. Ita chi kisa chu ne thim thion lo. Hello, Pasei. Na boinau hi literature chu le. Ham le pau hi boina di lou pi chu. Na vahna di chu. Tua na boinau hi cha hi chu. Bepi, becha. Cha kiti hi ipi a kimang ham. Nu cha, pa cha, u cha. Cha kiti tah le akikhen thei lou ti chu. Ele cha, nu cha, pa cha, cha jao mana chu, aneo a na jol, hiche a chu na boi u chu. Becha kiti hi Pasei, na metto thei lou chu. U cha, nao cha, nu cha, pa cha kiti bang khu. Becha kiti le, aneo la na lau le thei lou chu. Akikhen thei louna pa, akiguijopna pa, hiche akisamkaina pa chu. Hiche chu amani kikhen thei lou hi, hiteni becha kiti penpen chu, be alen aneo nei in lou pi chu. Akikhen thei lou ahi tina chu cha kijaosah bou chu. Cha kiti non aneo neisah chu. Hichu Pasei. Pa Lutpu sei chu. Tichat hi chu. Kimelchih tan. Becha kiti le. Api anu um teitei ding tina hilou. Pasei. Ele tuin, tua na boi pen ta chu le Pasei. Tun na bepi pa, na begol pa, na becha pa, nikhat in ken hin nei kop ta le. Hoi na chi di ta. Na chi na lou lou chu la chi di ta chu le. A nang tun kin khat nei tang o. Ala koi pen chu na men di ta. Ka bepi pa chu kin ka men hi a. Kin ka nei ni le kei thakhel a ama pang ding. Ahile, ka becha pa le, ka begol pa chun. Amani chun kei men hon hi a. Amani kin nei phat le kei ka chi le, aji ta chu le. Kei insunga chu amani kikopna ding thu um lou. Ahile, Pasei hiti. Nang chu na muthip jeh in, khat na men tai, bepi. Nangin jong amu thim khat chu bepi a na kimat kit di chu. Ale kei tabang, ka mol lei mol khat chu. Ale be ka nei lou di ta chu. Ale ka kin a koi kimang di ta. Kin mi ka met di aman kei le met lou le chun iti ka be kiti lou. Ahile, ipu ipan, be khat bou bou na nei ve, ti hi aphotchetna ipi na het u. Chuta aphotchetna na ti mo le. Ipu pa hon, ipu pa ten. Neo jo ki in chun khat chu. Abe geiya holpi chu. A in chun te be hin holpi in tin. Be hin holpi va chu be ring chu amu jou ta lou le. Hichu min be anei soh ken koima ong um tapoi tina hi chu. Tua chu be anei chan geiya chu, apa be pa chun a insunga vaihom hi chu. Hichu, aphat cheh nei chu. Hichu, hichu. Kei jong hi. Ka ki-in chuna chu ahile. Ka khosung ka veng sung chu be le gol nei jeng ana hi ta jeh a chu. Kum 7 sung hi. Ka pa be pa chun kei insunga hi vai ahom chu. Kum 7 sunga chu. Ka kin ka dong jouse a chu. Ka pa be pa hin pan ala a, aman mo akila jeng chu. Ahile, be akop kop a kinei hi pum dia dih lou boi le na. Chuchu, tua be akop kop a nei pa hi na pasei. Adih poi jong kati lou pi chu. Ipi ham tile athu na pu chu. Aumdan na pu chu. Tua na be pa chu lam khat a boina hahsat na tu a. Nang kin khoh tah khat na nei a cha chu hung lheh jou lou ding a. Ahile mun chom a chu chen ta le. Hichea chu kin le dong suhlhah ning a chu. Kin be khat chu na man thei chu kati. Kin be khat na man a, chea chun na be lui pa chu sut lai silpi a chan na kidop ma. Ei, mun chom chom a chen le kibe na hi. Mun gamla chu nei thei tapon na tia, na kilunglhai sel kikhen hon ta le chu. Chea chu, kin be na met pen nang be chu miang le, chea chu, na kimet na le. Chea chu be ni le thum a nei tin, koiman oimo ding. Tua, hena sasa, be li chang nga chang 10 chang inei pau hi. Hichepa hi adih poi kati chu. Ve tang tulai a, be hao, be tam hoi na. Number 1, Mizo ho na. Number 2, Munal pet ho na. Number 3, Sumi ho. Number 4, building asong asong sa ho na. Hiche khu hin tin. Ana ve ve le chun. Asong atam chan a khu abe ho khu kibe dap, kibe dap. Dih mong mong chu. Hiche chepi khu la. Adih lou mong mong chu. Ana ve ta. Hiche khu hi. Ka gel gel le, be vang hi. Thina thi ngam ding, lhuhna lhu ngam ding, dinna ding ngam ding mi vang ngai mong mong e. Hi be ta. Be kiti hi pasei. Sap ten best friend atiu sa khu be hi gilna lai chu. Thina thi ngam. Na, thohna thoh ngam. Hichu chun insung vai an pu ta le. Hichu ijong, ini potdoh, ibe pam le lungmong ahi. Ta chu, be tam pasei. Be ti diu. Ei insunga vaihom ding. Ei ama insunga kikum thei lou ding. Ama insunga khat vaihom kit. Na. Hichu be ti hi ta. Hichu be kiti thei lou. Be kiti le. Ama insunga ei thingam pam, ei thingam a pan ding. Ama jong ei insunga thingam a in pan ta le chun. Hichu be kiti. Chule. Be chate ni akingailun agil dan chu pasei. Iji chabu kikop lou hi a. Inei igou isakhao be a kikop ahi chu. Nanei nagou asakhao kisan. Nakikoppi thei lou chu iti nabe hi chu. Be chu tamtah nei jong lou chun akanam lou chu. Chu nabe kiti thei lou chu. Ahile, be hi abang asei le, insung mi mong mong mat le ti lou jong. Ahile, abang in, insung mi mong mong imat le, insunga boina um ni le, thulai sei ding um hi ti lou jong. Abang in, jat dang, nam dang ho, mat le ti lou jong. Hiche kikah hi, ipu ipa ni ipi ti an chepi um. Jua sei ta jula ka sei. Be hi sap ten best friend ati sang uva gil joi kati chu ta chu. Nasakhao kikoppi thei. Nanei nagou nakikoppi thei. Hichu Pathen nan lhenpi ve tu. Nakingailut. Hiche pa chu ahi ta le. Kol le vai hihen lang, Meitei hihen lang, akoi hihen lang. Hiche nakilungtup pen, nathi thina, nalunglheng a kiding ngam ding pa chu. Hiche pa chu. Be kiti chu. Hiche chungchang thu ahi. Insung mi met teitei ning ti nem lou. Phung chom chang chom met teitei ning ti nem lou. Nakingailut pipen chu. Nangman nakilhen tu chu be a nakimet le chu chu ji. E, Palum cha hum khula. Palum. Hung te, hung te. Na va gile. Hung la ta. Palum pu, good news khat kamu e. Pasal nang ni kihe tam mo. Ba ve ni kiven kiti. Ipi good news nan pu? Jan lha IRB a written result chu hung a, pasai hung jao chu la. As, sabi mo. Ata ba. Ti no, a hoi te, ale training a jo ti nai mo. Yo nge hi dong, mi ha sin mo tu nia. Hoi cha. Pasai na chest number chu ya te. Di chest number, he ta he. Min chun all chu yeng chu. Da che. Che pasai. Amala hung lo pa. Pasai. Loi san ni tai la na. Tu chunga hi pasai. Thil pha khat beh nei chohpeh lou le kinom hih ve ta. Palum, nang na tei ta khat kisei u. Sei to, sei to. Lairik book chu ba kan khup lou he. Palum, na phone a chun non bol ta nang. Pa BK pi na jam kisei ta. Lo chu iti lhan na san pan diu le. Training kibol nai lou chu nao kisei vang a, training ka kibol ta din tin hung kijo ta le. La chu hung kihei ta. Ajing a Christmas kimang ta ding a. Kei a ding chu CO pa koma advance ana sei ngai ta chu la. Nang training ho chu kin ngah jou hih ve tang. Abana, ding koi ha. Pa BK na jong chu kingaito na ve ta. Palum pu nang la hin sei u. Kei hi, hapta kah lai ka boi di ana. Saturday le Sunday market na chi diu. Ka dei khat ni lhen piu ngai si. Saturday ni le Sunday market na chi di na. Hey. Yang duty ka chi lou mai thei na chu. Ve ta tho. Palum nang la. Adang dang sanga Palum nen chu a figure la si mia o. Cha chu gym a chi su chi tu bar liu sa a chi le va le sanga chu. Kol sung lot kha chun thah pi le chu. Sisi chu a dop tal dia to ka a, chu dop dop ni. Kol sung lot kha chu kun iti a dop sin ham. Angol thim banga chu. Oh, a kol sung lut khat chu sung tum khat khu na dop a, khat vei vei na se lha le, chom khat na se sit gam ta hi to. Kei vang chu pasal ya se va ka tahsan hi. Tiam. Training jong jou hi ve ta. Yes. Yes. Ipu jou si kichai ta chu, lut di le le va ta chu me pi. Hei, he, pulu pu, i sei sei vang vin, patepna khat nei so te. Kiang ba, ka tahsan lou chu training jou da chu. Hu ta va le. Kivet lou kichai chu. Hu ta. Ba, ba sao te, ba sao. Che. Na kingap cha ke. Na kingap cha. Tang, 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 tang. Pasal. Che, che, tengah tanah le ni. Khat ding na boring, chana le ngam. Chu vet tu. Bota. Training kiti chu. Che. Papi ke to kan le ding. Nan ta di chan gei le ngam i vet du. Training a jao ding ho, cha cha chu sei tang vo. Chu a training a jao lou ding chi kitet mang jao jong le. Ipi ka na do. Koiman chu a bol ngai lou pi chu. Java hi chu pasei. Hiche ho bang hi phat ana, na ta chi pa hi le. Gal lai jong le. Helmet hu ngai ta lou pi chu. Mei chang i cha dong na, na pung pun chu jong le chun na. Deu sa te hi ve chu. Jao mo mo hi chu. Tua hi na ta de chu. So training a jao ding le. Pan da ta di ba hei kei pi. Ei le, che chu ta chi du na ngap loi ta le. Chu khung pat nu. Ta. Nan boring, na bor a le. Phat na, na pan. Ni, ni to thoi chu dan. Boring hi chu la he. Bota. Phat tan man ta. Man ta, man ta, man ta. Bota. Abota, abota. Bota, bota, bota. Abota. Yes, sir. Kem chu. Bota. Bota. Acha. Ha ni. Sama lo tam di. Amo la ya. Idan ma. Pika lai bo sa ma chi. Hichi hi an te tu na thing no yo ko to thon na ke chung la ko te. Tu agan botan leu ri le na pan pa chu. Chi pa chu. Ka jo di na le to. Ta chu. Training na chai direct holder. Na pi le. Ti le ya. Aba na pi ka bol ta. Ahile tua hi pasal hi, apang nia me tan na. Apanna dinga hi kipa thu a friend ho koma. Aman Meitei pao a sei ding na. Palupu in nangin Kol pao a sei ding. Kol langa jong isopi sanggam u, eimi dimset a. Amaho het thei dinga chu Palupu in Kol pao a le ding. ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ fans ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯦ ꯂꯣꯏꯅ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯏꯄꯦ fans ꯁꯂꯥꯝ ꯇꯧꯕꯤꯌꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯁꯤꯐꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯄꯥꯏꯕꯗꯣꯀꯣ, ꯑꯗꯨ training ꯆꯠꯄ ꯑꯣꯏꯕꯅ, ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯤꯗ fans, ꯂꯣꯏ fansꯇꯨ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤ꯫ Ahile, Palupu nangin tua pasal thusei chu Kol pao in hin le ro peo. Houbi. Kei cham si lo bu kwe. La lo ma. Piu le ma piu ra bu. Kong re le, si le ma si lo bu no. Ma piu ma le. Hou bu. Kei cha le si ram, si ra bu bu kwe. Training ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯀꯥꯞꯄ ꯇꯦꯡ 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 ꯇꯠ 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 ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ꯫ Houbi kwa. Tangya chin. Meisui. Kong le bot ma, ma kong ra bu kwe. Training ꯂꯣꯏꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯇꯂꯞ ꯐꯪꯂꯒ ꯄꯩꯁꯥ ꯌꯥꯝ ꯌꯥꯝ ꯎꯔꯒ ꯅꯣꯏ ꯂꯨꯄꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯅꯄꯤꯒꯦ꯫ Talap ma, ba piu ma talap. Ma kong re, khoi mo bula. Ahile, Papi ke, nangin, tua mani na sei u si chu nangin English in seipeh ro kha ve. Foundations, retaining walls, window, flooring, all of main roads. Up to date, helicopters, all to that aeroplanes, all thing beautiful. All next time, diamonds or tables. Churachandpur district, Tamenglong district, Ukhrul district, Mizoram district, Moreh states. Friends, all of welcome. All Pasei, Manipur Riflemen, you up to date promotions. All January come soon down, January come soon down, Paipe Commando. Il all thing come slowly. Nobody, no chance. You have Paipe before lockdown. You have come to Pasei training. Nam phalom bayal ma si le ma kong lo bu. Ba pia ma si lo bu. Tumu ma chat de le. Ba pia chat de le. Kong le ma kong ba bu, si le ma si ba bu, chai le ma chai ba bu. Ba pia si me. Kong le si ba. Malok ne, malok ne. Tangai chin. Malok ne. Chume, chume. Ba pia, chume. Chume. Tangai chin ma. Ba pia. Jangkong ma to ro bu. Mandri ma to ro bu. Pasei ang dan dan nan jana. Lo yang sang tho ne beta. Cho, cho te. Cho ta. Action. Yes. Kinei dia ta. Ei pau ne ron long. Ha, IRB a written result chu hung a, pasai hung jao chu la. As, abel mo. Ata ba. Ti no, a hoi te. Ale training a jo ti nai mo. One, two, three. ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯤ꯫ Kei chat le siram, sira bu bu kwe. Or January come soon down.